Nini yina ke manisaka ve, mu banza ti beno me comprendre que beto me kuma na nsuka journal na beto ya kilumbu ya bubu yayi. Matondo na beno nyonso bakaka ntangu ya kulanda beto. Beto vandaka na kiese ya kuprésenter yawu na nkumbu ya rédaction ya Kikongo Facile ya mvimba. Kasi ba me tuba ti nge meka tanga bankumbu na bawu ve mingi mingi. Docteur Jacques Rogero Muzinga, yandi na Angola, ba me tuba ti yandi zinga mingi mingi samu ti mutindu yandi ke vwadisaka bantu ya kusamba kutu kele ve. Beto kwenda. Ba me tuba mpe na Francis Eweta kuna na Europe, Congo ya kusamba kutu kele ve, mambu ya bilele. Yandi me tuba ti mfumu na bawu, yandi ke diataka mutindu kusekana ve. Francis Eweta, ba me tuba coup de chapeau na mambu me tadila bilele. Eva Mwari kuna na Autriche, yandi mpe a me tuba, yandi lenda bika na manima ve, kana yandi vwatisa bantu ve, a me sala disumu na mutindu ya kusekana ve. Lydie la Sape, ba me tuba mingi mingi awa na République Démocratique du Congo, yandi kele kaka yandi mosi na mambu me tadila sape, samu na kuvwatisa bantu. Donc place ya nkaka ya kukwenda kele ve, nge meka kwenda kuna na Lydie la Sape, nge ke sepela na mutindu ya kufwana. Indien Mabanza de ba forme, kuna ba me tuba déjà de ba forme. Donc ba forme ya kusamba kele ve, bubu nge me kota, nge me bima, nge ke kuta ba marque na ba marque. Beto vandaka na kiese, ba me tuba place mosi kaka, beno meka kwenda kuna, beno ke vwanda jamais déçus. Samu na bubu, beno sala mu kaka yina beno zola.